ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯇꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯁꯦꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯄꯜ ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤꯁ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯧ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯔꯕ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤꯗꯣ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯍꯤ 8 ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯉꯛꯇꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯊꯦꯝꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯣꯏ ꯁꯥꯗꯦꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯄ ꯎꯟꯈꯠꯂꯒ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤ ꯈꯣꯃꯩ. ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯗꯦ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯤ. ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯨꯝꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ. ꯄꯥꯕ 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 ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯧ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯗꯣ. ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯦꯔꯛꯇ ꯃꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯎꯡꯂꯒ ꯉꯥꯎꯔꯔꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ. ꯈꯣꯟꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ. ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ. ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯊꯧꯕ. ꯄꯥꯕ ꯄꯥꯕ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯄꯥꯕ. ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯀꯧꯔꯤ. ꯁꯥꯗꯣꯡꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨꯁꯨ. ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯅ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯄꯥꯕ ꯄꯥꯕ ꯀꯧꯔꯔꯤꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯊꯧꯕ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯊꯧꯕ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ. ꯁꯥꯗꯣꯡꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯈꯨ ꯈꯨꯔꯨꯛ ꯈꯨꯂꯛ ꯈꯨꯜꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯅ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯇꯕꯒꯨꯝ ꯈꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯀꯌꯥꯗꯕꯨ ꯄꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ. ꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤꯕ. ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯍꯧꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ. ꯈꯣꯃꯩꯁꯨ ꯍꯧ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯃꯐꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯏ. ꯄ꯭ꯔꯞ ꯈꯣꯃꯩ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ. ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃ ꯋꯥ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯡꯗꯦ. ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯈꯣꯃꯩꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯦ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯄ. ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯗꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯨꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯅꯤ
Taseng na Tomthilay mase ahingba haibado oidun halaklabani. Kari maramgi taibang miwoiba amagi sumlada taba matik mayay nattana. Koyumlay matik miyay sore yaurabani Tomthilay ma. Adabu maiba thonglen waithiba piba matamda maki kallaraba matik mayay yawba thawai adudi pungsi sikre pungloi loikre mangkre. Aduga hausik magi haksang sida sumna tigi taibang miwoiba oibagi thawai adu hanjelaklaraduna hinglaklimani. Hana kun Tomthilay ma hausikti masada matik mayay amata yawdre. Taibang miwoiba da miwoiba gum oikre. Sida sunatana magi mathamoy nung sida mamangi matamda mathoy na khankiba du mag khalakle do khomay gi maf khomay asibu haibadi mathoy na sunung sibira mabangum hausik nung sirakle masina takpadi Tomthilay magi masada yawribat wayasi mathoy gi wakhalon pumna maksususin na yawrakle dana takpani shomna haibaga khomay mag Tomthilay mabuyi Tomthilay ma haibiyo kayam koina aigi naksidi laibiraga amuk sapiki kadoribano ay mapuksi maginang ginanakta lairagadamani nang aibu amuk thadoktura sapikragano ko si hairaga Tomthilay magi makutupairaga maray waktuda thamli Tomthilay mana tada ngasidagi aibu hanagom nungsina mathoy haidana kaubado kaubiro Makul adu lagthoraklaga kunam maduda sukna mathoy haidana nuksina kawi shumna lairiringai solaribi mama adu kapai ka aduda sangakli atay du thongjin panduda lep-leptana lai aduga imagi ibungo isagi thawpang thokada wali magi ibungo ima karido wiraba nasara takpiyo Aduga ima aigi paabadi karaida laikraba paabagi asengba ingonda ibi karigi lotpiribno ima ibungo si hayaga haukiba thawdok pumnamak liba horakli thabum mamagi mamangi wari numit ado ashomda liklai ngambadudi makhoigi tarangkulgi khunjasing ado magi sauraba sana konung aduda kaukhatlaga Sahi tarit mo kasi mang utpanaiba kayam apung pana sa tarakli. Kunja singa dasu haido haiba sungyaya kiti. Karino haido uyadri basi. Shamjay gi laifam makulladuban. Taseng na makoy na di kangribani. Adubu kang balak pangam silak na badagi misi minakaya tarangkulgi kunja singi mafam da yaurak badagi. No maginumit mapisadum tana borozaodo masasodam nadamna kunja kana khangandringay kullasida laklari hairaga likla ibagi makhong tuna mahagna sengba pumna maghaidokibani samjay na kari kolda lotpagi haibado madudagi likla iba khudak aduda manay masil kayaga loyna duna lanmi tengol maki Yam laraba lanmi singduga loyna na lakibani singya tel kolda. Kuldugi kunjilda tunglaraba matungda sago lanmi thajindana singya tel kulgi kulak pada pau pum na magtamlami. Adubu liklay bagi purak liba lanmi mayama siga. Singya tel kulla sigi lanmi singa siga lambana badi taray na may tijarage haidana lambana baga pangkak oiga doriman. Madumakna kulakpagi mafamdasu akiba haibadasu puklam. Hekta arayba lanmi sing puraga kumlang lalakpagi maungtani liklayba na tawrak libato. Mayamdugi akiba do bukhang laraduna samjay mahak mafi sit na loy salare hayraga. Maki loy na bit temsagi mafamda asyum na hayram. Temsa aydi nakoy miyanggi mahut maren silaraduna. Ikul tarangkul may kay panglam lagi. Kari haiba ni pa, madubo oy thokpaya ka daw ribra. Nasani pa suhalaktri, namang nupisigi oy riba pibam sipo na haklang toklambang am gado ribra. Tiyamsa. Kari su nung nang kanoni. Isa toy ba ko may sungsyoy soy na halagi gani. Atu matamda, imaugi awa ba sukok laragani. Adu gayeng hoy. Karigumba ay na sa tabatara bati layriba ay ko'y busang siya pampiduna
ꯆꯤꯡꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯝꯕꯥꯅꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩ ꯏꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯕꯨ ꯂꯤꯍꯜꯂꯧꯀꯣ ꯊꯦꯝꯁꯥ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯪꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯄꯟꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯝꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯇꯪ ꯁꯣꯟꯊꯅꯕ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ꯫ ꯆꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯉꯝꯕ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯖꯒꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ, ꯅꯪꯅꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤꯕ꯫ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯝꯕ? ꯑꯉꯝꯕꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡꯗ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯒꯨꯞ ꯅꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯇꯔꯪꯈꯨꯜꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯝꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏꯔꯣꯏ 100ꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ, ꯄꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯔꯒ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯖꯒꯦꯗꯨꯅ ꯅꯥꯏꯅ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ 100ꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯏꯇꯣꯝꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯒꯅꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯜ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯛꯆ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯨꯞꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯑꯧꯔꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯌꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯅꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ꯫ ꯑꯉꯝꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯤꯆꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯋꯥꯈꯣꯜ ꯃꯄꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯇꯁꯨꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ 2 ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯋꯥꯈꯣꯜ ꯃꯄꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ
ꯆꯤꯡꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯅꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ? ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ? ꯃꯤ ꯐꯠꯇ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤꯃꯤ ꯇꯝꯕꯥꯜ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯕ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯂꯩꯗꯨꯅ 이쿨 따릉쿨 땀나 찔러라가 닝타우 릭라이버기 마폼다 아이 거마이 아이 까나노 하이바 마색하는 거니 거마이 아이기 굿다 닝타우 릭라이버 막nak 로레ල් kielo 하이드나 라이 막나수 땀바 오이름세노 시하이르가 푹 허글라가 톡레이 마타마시다 쿨락바드나 아타우바 아목당 아이비쿠 첩레피 Nanay ay nahayzariwa si matangdi yabiyo. Takriba inairoy aniya dumatang yaurak pangay kisi. Aduga kari kamdaw bagi haibado ay koy mun na kanarasi. Sida sunat tanangamba. Liklay ba ning tao? Hanagi liklay ba ito natri? Hausikti tungan ba sakong ang uhandugom uki. Napabong ibong obo makoy mayam na fabalak panumituda ukiba sakta madumak nanay na tamjaraki. Masama koy nung sagom na fan na songli liklay ba. Masasyu hanagamana da mamoong da asaw pa rin na ba saktamtay. Sida sunat na manapurak liba lami tengo kaya dudi akibagi masakni. Miramle na sida layiriba lami pom na makomjil laga lakpado mangay. Aigi kul singyatel kul la sidagi magi lami mayam dun lengkibada. Paibok sing natragana sing ani karakki lambi patpam chana haidaba lambi edu fauba lami na pareng sana lengi haibagi pao aigi pamda takraman. Mafama sidagi adu yawbadi ashuki matik yam lava lami ngaktani. Aduna taray na ikoy na maki mafamda lansing lagi landaragi haibasu hekta chalwa yaroy. Tamrabada tarariba kul sing aigi maruk ngaktani. Makoy da ay nasiyabaw tararaga aigi mateng nisagani. Makoy na susung soy da na aigi mateng pangbirakani hayda na tazay. Huksikti ay koy gi famdagi kuraw paglaura mamay ba tonglen buso na hak na may tiba pikrabanina. Naki oy ba kuraw paglauri baliklay ba bu may tiba piba hay ba sina ay gileng draba. Itaw da nga maoy na layraga da bani at huwa. Siya hayraga temjin birakli. Thang na bumikupta amu hayrakli mahaki loy na bitom tilay man. Mani, kuksil sawra ba kulak ba sina haybiri ba simag masina pagani tada. Adubo tada. Nanay ay nungjireng kulgisu mating amatang bilongningi. Nungjireng kulgisu at hauba amadi mapanggal da lausing da hay singlaba ibung iwa ni pa kaya lay hay basimadi ay gitazaban. Ay na itik yayaw ringi matamda ay na pum na makanggi uki. Mani. Mahangni kadudagi thorak laga mapabungbu mahak na may tiba pihiraba matungda nung jireng kulladubu thaduk laga mayum mongwa maran yay salamda yimit ko paduda kunja kaya lambi lamjaw duda thukna rakhibaduda mahang na loy na mag-ubada kangbangam kibani. Papanggal marok sing laypam kangpam sutoy maramdi dam tiraba nongbani makuttagi kamdaw na nanthokadagi karam na lanteng nagadagi haydana mafamaduda layriba kunja sing matam ayamaduda kanduna da layban. Masadabu matamaduda mapung pana sada taktabadagi suwan mamita na nammi haykibag yawan. Adubu hausikti nungjireng kulda layriba miwoy sing adudi masamuro tik lauredana sadaranda haitoy sing thoiba ngaktas uay krabani. Mafambadu tabada ngsasur sang no hon tarare hayraga magwakal na makhali komay. Aduga sumna. Tomtilay ma nang na haibado mag achumba uay gani kali. Ayna langi sibaw nungjireng kulda taruga ni sungshoy-shoydana. Aduga kulakba. Langi sem sana nabat obiro. Naki maruploy singda sebauk tabiro.
ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯅꯥꯀꯤ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯄꯔꯞ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯔꯦ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯒꯨꯝ ꯇꯃꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯈꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯈꯛ ꯏꯈꯦꯡ ꯄꯨꯡꯇꯩ ꯇꯩꯈꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯀ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯃꯔꯣꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯨꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟ ꯌꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕꯤꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯍꯧꯔꯕꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯅꯁꯨ ꯈꯪꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕు ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯇꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯦꯠ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯄꯅꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇꯁꯨ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯝꯈꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯤ ꯃꯆꯦꯜꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯔꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯣꯡꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯌꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ 10-15ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯜꯗ ꯊꯥꯔꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯤꯛꯁꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯊꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯇꯔꯪꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯇꯥꯖꯈꯤ ꯇꯔꯪꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯅꯩꯕꯤꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯊꯦꯝꯁꯥꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯆꯤꯜꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯅꯅꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯅꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯍꯥꯞꯀꯠꯂꯨ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯂꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥꯃꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯇꯧ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯩꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯜ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯔꯦꯟ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯖꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯝꯖꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ
Mahakna may kay ngakpa lai maramda yaukhiba lairik adugi maramda hangki. Adubu lairik adudi samjai makuta laite machagi makuta sinaki haidana tamki. Adubu samjai na lairik adugi maramda loina magsitna na kangbanina samjai bu ising thadana pudana masama nam tatngai phuba madu faw haidorok ro yadabadagi. Tarang kugi mak khangna sanaba khunja sing mamang da puthok tana tamthina hatokpa tamthina fuba kaya torpadagi mahang aseng ba asumba pakhiba khangkhiba mai kai ngakpa lai maram da yaw lairik tu gi maram da mai belik lai ban hanglak pukuding haikhiba lairik aduda asumna yawramki mai kai ngakpa khoyom lai nongban halarabadi thonglena miram lena sikhudum chelakani adubu thonglena dubu amuk mai thiba pina halarabadi ma ki ngam thangamadi sungsoi soiduna lakani ngam thangaduda fattabagi matik mi sona tilaklagani tawbadabu ngam thangaduna amuk akibagi masak lawraklaga iram lena sibu tamthiningai oiraba mawung amada soiduna ollakani adubu ahum suba ngam thanga sibu mai thiba pirabadi mai kai ngakpo khoyum lagi fatraba matik miyai pumnamak miram len sidagi mangkhigani masi pumnamak khanglakpadagi hairakpadagi liklaibagi masada hanadagi phudokpa ngamdana lairamba thonglen mai thiba pikhraba matungda masa sida arigumba akibagi masak phanglaraba matik miyai kaya sangselakibani tongsilakibani adubu manai maroi kayadi akibagi masak laurarabasu sana kunung sida laiririba nipi singdi hanagi taibang nupigum adumak oirare mapuroibagi mawung matawaduda lai maremi thasnadi hainadaba amadi shauningba kongaipoi adu mahakna hangkatna hairuba ngamdi Wahai ama palubagi damang mahak pusu mahaki loy na binat na trabagum na liglay na tamtina pubi sa ibiba kaya tautuna. Sana kunung sida o pinay binathambaga pangkak way nila hilagli. Maduna lay marembi thasana pamdra su pamdana hainadra basu hainadana mapuro iba na yana baset pa haiba to taraki. Hausik suni. Sana kunung madugi mataya madani. Mafam asi hanadi ningthaugi haiko leiko oirambani adubu hausikti hauriba upal khudingmak hailai khudingmak ikang kanglaga musin muraga lepkang haibadu oy saw yasukimati mafam asisu mafam aduda chamjaibu makhong makhut adu uhai pambi amagi makhongda yuling thang kirare hairaga masadu khudai matek amakhak selanna ngasi sulaknaraga thamle Manairoi kayana makutali sa ipairaga samjai sibu laknabagom na chetkal. Luga karigumbada sana thaknaba thong thaklaba hensang saksu zwalaw na mamangduda haidoklaga og ena sabagi mawongda maraiduna lektuna lam laga sahali samjai. Akbu yuling thang kiribase sauraraba haino pambi amagi makhongdan. Matamasida ningthau liklaibado khangna noktuna sangli aduga shumna hairari shamjai angamba shamjai hauksikti kari sarare ai famda tillari basanglak liba matik niyai pumnamag kaywang kana na mai thiba piba ngamlaro nasani pa khomaina maiba thonglen mu mai thiba piruriba dudi aigi phamda sigum laba matik miyai silla na bagi damakta aduga hairi ge tajo maiba thonglen gi mafamda aina kayarak mamangi matamda thauni jaduna koyum lai amugumna lachaki adubu aki mafamdadi maakpu lacharibado aigi famda awaba taningai masak oiraduna aigi manglanda laktuna imang maktuda safong laktuna aigi famda akiba pikhibani adubu maakpu maithiba pinanaba nasani pado thakri nasani paduna thonglen maithiba piri adubu maakpu aina
ningsakhiba lai amagum lachakhibadugi maina thonglen siraba matungda maki matik mayai ngamthang ama oina aingonda thangtharakladuna hausikti kaya adu nungairaba punsi marel amadi hingba ngamlaraba liklaiba aina aning bahana pangthokpa ngamdabadusu hausikti pangthokpa ngamlari ha haina khakna nokli liklaiba matamasida ashomda tarang khulladuna kamdawri hanagi tarang khulna natraban kunja singdo laita lairabana sari tatana mayang sigang kangdana pibam mawong sadana hausiksu hingli masina takpadi borojauna samjaigi leifam adu maktakrabasu tarang khuldi hanagum maning tamanna sengsak walhandana thambadudi thamdi adumak minai nai thangamagum ot naituna thamliedana takpani thongal khodimak ningthaugi manai kayana makhote lisai pai dana sangli khosigi khunja singasina lam helak laba tawaidaba thabak tawrak labadi santhana ba yaithana nabagi damakta adubu thongalan makhaktani hangriba madudi shamjai amadi machani pa khomaigi mayum oirani ba thongaladuni maduda lami amata laiti adubu lami laiti hangi haibagi wani yum hingkhol adude hekta napi fattaba hampu kayana pungyom yom sen mongsong umang amagum oiraban yum hingol saukrabado uwa kayana songchillaga laibadanattana yum madugi mangol dhari paw sekhaidana lekrak settana isankaraga lairaban yum thak adudana use kayagi makon sadana lairani saru ina kuplalibado sana kunungadudan hausik kamdawri mapuro ibana samjaigi manakta sangkringai talak adubu yenglari hairaga thoklakli asomda laimarimbi thasnado kanabuno mahakna unaba lakiba lona thorakliba sana ka adudagi airoibi sagola niyama khaglai badugi manakta sangsilai aduga tabra thasa laimarimbi nanai tajai ngasaidigi laimarimbi mo ngaiseramlibani se masimasu nahakna cheksena senagadabani mamahangi matamda aina thagiba sebawi amatta yawkhidi adubu masina nahakna sebawo sibu yohanbada mateng pangbiyo che laimarimbi hantakna kanagi mafamda kadaida sinajaw haibana hauksik nahakni sinagadabasi atayda nati angamba maralay jadraba samjaibu faduna purakiba singyathel khul haibaduda masigi sebawasi nahakni mafamadu yawna satlari hairaga sinagadabani amahangi matamda aina kayara aikhoigi ningthawna kolariba khul ahum masigi atopa thangnaba khulsing asida thabado amata mai pakhidi vimutta pau thariba paumidu oina tamchina ningthawna serak pikiba ngaktani adubu thaja masi aigi thajabani nangna soidna singyathel khul yaholgani haidana masini yauriba sebausi warol khudima iningthawna phakrabadi ai handakti hingbagi wafam laiti haina singna satluko thaja phagani laimarembi nanai aigi thawai kubakta hapna thawai tharabasu thana sebausi madi singyathel khul tamni yaholaragi si hairaga thaja sana kono masi arot palambi matai thaudokiba yaba lambi adu tamna sagola du thauraga chatkre laimarimbi thasna su mamai lairaga kana ujinge khangringai magi sana ka imaikai tana sanki shomdana haino pambi lepkang adugi makhong aduda kiriba samjaigi masak saung sabanduda khongpamna pup thajili kauksilin thaulik laiba matin gado thui chichal samjai haujikti wabana sokthabana masado sadabana siri kanglaraduna ma wahia matamapung phana ngang ngamdrabani sor isasat ngai maya dusu ningthau liglai bana phuman chaiman madagi loina makken khaduna moro machilda sonjabana tana upai leite soliri badusu nangi sumatam lakini haiba waya du khaktani solariba ningthau liglai bana siramdai hati hullariba ihullado madu fawdi aina nasani pa minu khang khomayado lakwa ngaikin mamang magtada nangi nangak adubu
ꯀꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯆꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯌꯦꯂꯤꯡ ꯊꯥꯅꯕ ꯌꯦꯟꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯎꯁꯤꯟꯅꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯎꯁꯤꯟ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯃꯨꯔꯤ ꯁꯪꯂꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯔꯣꯟ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯄꯥꯃꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯣꯔꯣꯜ ꯍꯨꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯈꯣꯃꯩ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯃꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅ ꯅꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯟꯅꯗꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈꯠꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯕꯃꯛ ꯐꯪꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯨꯝ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯇꯣꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯖꯤꯔꯦꯡꯈꯣꯜꯗ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯗꯤ ꯆꯠꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯅꯤ ꯇꯔꯪꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏ ꯎꯆꯦꯛ ꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯔꯪꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯊꯈꯤ ꯌꯧꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯔꯪꯈꯨꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯃꯜꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯂꯪꯁꯄꯥꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯔꯁꯤꯒꯦ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯄꯨꯡꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯣꯜꯂꯤꯗꯣ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯣꯅ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯀꯞ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯀꯞ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯖꯤꯔꯦꯡꯈꯨꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯔꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯁꯥꯎꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯊꯥꯁꯤꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯅꯣ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯊꯥꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯉꯝ ꯃꯊꯧ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯣꯝꯕꯪ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯔꯪꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯍꯨꯠꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯦꯠꯅꯕꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕు ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯍꯨꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯅ ꯍꯨꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤꯃꯤ ꯇꯝꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕꯇꯅ ꯌꯣꯟꯂꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅ ꯍꯨꯠꯈꯤꯕꯅꯤ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤꯅ ꯄꯩꯉꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯉꯣꯏ ꯀꯔꯤꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯔꯪ ꯈꯨꯜꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯅꯣꯡꯁꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯉꯛꯇꯤ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩ ꯃꯦꯔꯦꯟꯕꯤ ꯊꯥꯁꯤꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯁꯥꯁꯨꯔ ꯐꯨꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯉꯛꯏ ꯊꯥꯁꯗꯣ ꯄꯨꯡꯁꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯛꯏꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯤ ꯄꯟꯊꯔꯨꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯨꯗꯨꯛ ꯀꯨꯗꯨꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯤꯡꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯦ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯂꯪꯄꯥꯜꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯅ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯆꯦꯛꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯂꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯌꯣꯜꯂꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯃꯨꯅ ꯃꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯍꯤꯁꯨ 7 ꯍꯦꯟꯖꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯐꯖꯅ ꯀꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯝꯃꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯐꯥꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯈꯣꯃꯩꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯣꯃꯩꯅꯤ ꯃꯥꯔꯥ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯣꯃꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯣꯃꯩꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯊꯧꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯔꯥꯎꯊꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯎꯔꯤꯅ ꯀꯥꯞꯂꯨꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯃꯩꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯎꯔꯥꯎ ꯊꯔꯥꯎꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯖ꯭ꯔꯦꯡ ꯈꯨꯜ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯗꯣꯛꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯀꯌꯥꯗꯅ ꯊꯜꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗꯁꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯧ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯕꯤꯌꯧ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯐꯥꯡꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦꯗꯣ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯇꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯈꯨꯔꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯕꯥꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯜ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯊꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯤꯖꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯈꯥꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯁꯥꯗꯣꯡꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ
Khomaina nupa masa adubu mahakni yenglaba matung kunja kaya adubu yengna. Nipa masa ay hairagi adubu aigi nungsiraba kunja sing aigi mateng taseng na pangbigyan na lipirabanina ay taseng na di hairagi. Si hairaga aseng wari likol pum na magmayak seng na hek tamaktam tari daw komay. Madu taro badagi kunja sing mayaw na sauna kibiyawri. Aduga kulla sida lairariban ni pa sing ni pan song tuk narak na hek tak kudag asida landa araga ni mateng pang araga ni na hair. Komay su miya madugi hek tamahaki damakta lepirak pa song tok pirak padu ubada mamita mapitay. Sige sumatak ni pa masyado na. Kura ay hugsikti bakang sare pari ipangaw tawri. Kuragi damakta ay na mateng pangani. Ay kuta paire riba kulaya simak yengbiyo. Hayraga makwang diep liba nauriya sa tori. Komay na nuklaga. Ni pa masa naurina landawa yaga dabanati. Makoy di akibagi masag panglabani. Nahat po sahi kaya susaragene. Kulak pa ay hugsik sahi tratruk sagag libani. Yung ay ipamungka si sauradro. Nokli komay. Kunja singa dasun ni pa masagi mong duda. Ni pamsa ay adubo kunja singa sina ay mateng pang balak labadi nang nakulla sige layhaura riba hal angang nubi singa sibu ngak sina nakulla sida layhauga daba natrane ni pamsa do suktana ay di kuragi mateng pang balakani kanago mamalay sulay sa hoksino ay iyeng way ni pamsa tay laglabaso na hakti kulla sida layhauga daba yada ba niko Pamasa tumina laikri. Aduga kunja sing aduda unsilaklaga karam na landar kadaba karam na lan mating pang bala kadaba hay ba sing bahay lagli hay na hek to ulang yom silaga landa sen basu yaroy. Aduna mahak na likul lamadi tawgadaba lan sige tawong sin arop atob chingloy na maghayri. Ay nagpum na maglangi lalong pahayri. Aduga ay na biyengo. Nungzeng kulla sige nung madula tiyatak na pairi riba matu mamal may nasak na sana masu oy riba sawaw siksi maya madu maya kariga nung tatiyeng kanari ko may na makatari masigi usik asigi manam da tong raga ay na kunja kayagi mafamda lala se hauba yara ragan sang sen birak lo hay bagi ingit pichara kani aduga mana mayam ay koy na teng nagaduriba ning taulik laiba aray ba nati Koyom lai matik miyay masada yawi. Awang may kay ngak po koyom lai tonglen basu ay na may tiba pikri. Mayam dungat pifam su tu ihay din nagkali. Ko may na makatari. Maku may tiba piba ngambagi wari di ay giloy na bitom tilay magi matik mayay na ni ay na ngamizabanati. Masigi wari simadi matang sabada kurana ilagi ko ni pamatsa. Aduga maiba thonglen mo mai thiba pi khraba matungda maiba thonglen gi matik mayai ngam thang oina ai khoi khulbo kon biri baning thaulik lai ba mi fatta du da susan khabani adun mayam ai khoina mamangi matamda kunja singna nongbanu mayok nana ba khona bada isana siamja khiba khulai sing amadi koyum laibu lan thengna ba ngamgada ba sada landa mai masing singdubu aurai bi ba madi sangi Duga sungsoi soyanay koy na liglay babu may kay kaya dige lan singlaraduna may tiba piras. Way kaya si hayra ba matungda hausik makoy numidang tengsilak labanina kunja kaya nam aray ba sayen putong narakduna lamlong maripang basil kunja kaya tilaraduna togli. Aduga haraw hekta jagoy sana bayaw amataw bayaw ngasidi komay lakpagi makoy na haraw fongdoktuna kulla sida makoy pulami. Langlam. Adubo, makoy na liglay bagi matakta lan singa duriba landara ko duriba sina ta sing na may bu pa ka duribra masigi ona tay na bada may tiba bu nangga duribra. Sida natana mahak na haraw sariba ning taw liglay bu landara ki kaliba maki mamangda liglay ba na mapay bu samjay bu masado kaklaga hati ka duribra hay ba tudi makata bada mayam pun na yang minarasi ta minarasi.